السلام عليكم خوتي خواتاتي، اينما كنتم، وين ما وجدتم، وين ما راكم، وين ما حامبوكم. انا باغي ندير غير un petit rappel، زعما rappel غير صغير هكا، ما نطولش عليكم، على الناس اللي جاوها الكوفيد. كاين اللي يقول لك انا جاني كوفيد ça y est je m'en fous. ولا اللي جاه كوفيد غادي يعاود يجيه ويعاود يجيه ويعاود يجيه. C'est-à-dire ماشي جاك الكوفيد une fois tu te dis ça y est je suis immunisé. Non, faites attention à vous, faites attention à vous, faites attention à vous. كيما جاك الكوفيد une fois، ينجم يجيك une deuxième fois. Et juste un petit truc, vu que le Covid déjà une fois, et bien protège ton entourage. ما تجيب لهمش المرض من بلاصة اخرى وتقول انايا ça y est j'ai eu ma dose de Covid, c'est bon. Alors moi je préfère que, attendez, je recule parce que le monsieur باغي يخرج. Je préfère que تحافظ على روحك و toujours تقعد في هذاك le contexte تاع le masque, le gel, la distance entre toi et l'autre personne. Parce que نقول لكم هذه je le confirme، انا ماشي وحده، ماشي زوج، ماشي ثلاثة اللي نعرفهم ils ont eu le Covid deux fois وربي جابها في السلامات. Alors faites attention à vous mes chéris. الله يحفظكم والله يستركم والله يبعد عليكم هذا المرض وهذا الوباء، والله ينجينا وينجي امه محمد. Mais juste ما تقولوش on est vacciné et on a eu déjà le Covid, on va rien avoir. Et non, ça c'est faux. اللي يقول لكم كيما هكا قولوا له كذاب. اللي جاه الكوفيد une fois يعاود يجيه une deuxième fois، واللي il est vacciné il n'est pas à l'abri d'avoir le Covid. Et c'est pour ça نقول لكم faites attention à vous. Gros bisous et à très bientôt إن شاء الله.